Эфирге сахасыр информационный бери үтөкенин. Бүгүндерге Жакуска уналары бестех эккердинан салгын болбохтоох уу ааларын сырыта салганар. Оны серге техникалары таргылаактан 12 паром таар. Онтон бу сүрбе бехиттен 2 паром сылжар болууга. Хивустар аллары бестех кадири жонут тиер таар үлелерин 208 сонна 200 төлбеттен оңороллор. Барата үстерилте судулара хаяныллар итерээри сарсыңгыттан бирдере токтура планынар. Келерде дилеттен өрүскө кыжымак койдон муз туран бардагына сыныр дүйөга ден үлэйттиретелер. Бүгүн ата проезд ынчылы Валтова эте катер үрөжөр. Мен должен спрден. Тэ катер обслуживайдым. Жаны келдерем таарам көрсөйүн. Багаштарын көмүлөйүн. Кас час бүлүгүн күнгө? Күнгө сасыр да эттен кей алта эттел. 12 час, грубо говоря. Перерывтак кеншсин. Аспыт күн Нигер Республикага 216 кеге коронавирус таата, Жакускага 137 кеге ылжыбыт, менге хаңыласкы 14, Мирнеге намга 11, Эмекөөнгө 10, Алданга Чурапчыга 9, Нерингерге агыс түбелте белетенне. Онтон 10 агыс улуска киттен сеттели кеге кадери ылжыбыттар. Суука эгер лабораторияларга 6 тыгынчы керенге ченчии оңолунда. С сегодняшнего дня ряд учреждений культуры республики, через некоторое время и спорта, будут осуществлять проход через соответствующую пропускную систему, называемую QR-код. Необходимо обратить внимание, что право захода в такие учреждения имеют те лица, которые прошли вакцинацию и имеют этот QR-код, либо же непосредственно лица, переболевшие, также имеющие QR-код. Посещение культурных учреждений детьми, самостоятельно находящимся на карантине, в зависимости от классов, не допускается. Дети посещают культурные учреждения совместно с родителями, если их классы или школы не переведены на дистанционное образование. Усты капит балаганинан себе эстен, қанны да уэрақ дистанционно көрінген барар. Онтон горнай бес көлігер уэрақ өгес болбыт неманан ғыдылар. Быйылгы уэрэх жылыгар сүйіс отут-түйет уэрэн айтшыге сүрбі ағыс учуутал билейні береллер. Маны серге быйыл аан маңнайгытын 11 карачан осколы баруагун атыллатылар. Эмсағалы абид бөхөлектен меқа боллағына үсоғы уэрэнер. Отан билеген ары намнын болан эреллер. Маллара салларын иген баратын биле республика көмөтүнен барыта бар. Оскола өрүү аныгы кеми баттаха саңа сүрэннери киллерер. Аспыт сылга дойду президенттин гранын 2 миллиондан такса суммалах өйбүлүнөн республикага аксаанна хүчүгө услобиялах биология уанна химия кабинеттамыттыра. Манна үөрэккан адылах бары тээбиринере кабинет из баран оңохута барыта толору ирди билгепеттир. Ол эрен үөрэк сүрүн камыты өссө таксыылаах болуугун билиңи оскола жээте карбах туркутага атактыр. Там беге эренебит саңа оскола жете тутуллары болдар дет. Бу билиңге олорор үлели жебит тынча 912 хыллакка үлеге кирбите. Оннан аллара тәһә сөрүн. Олеген эрге болардан билдер буллады. Деген саңа жете тутуллары болдар. Бары туакка эппеттир жете тутуллары болдар. Үлелерге хамнырга чөй болоты. Бес көйлер өрдөөгүттен ымыгы мыцаналыра, саңа сколы тутуута эхилгиттен сагаланы. Билиңиде технически өтүнөн документтери оңолулан судаарыстыбындай экспертизага барбыттар. Адриана Тастырова, Михаил Мордовской, Михута, Горнай, Бес көйле. Онтон бүтүн Россиядагы илени берипихе учурапчыл угар көктөктүк барар, улуу сүрдүнөн түрдөн бир берипихи ытаатчы ону теңе алтта контролёр лилир. Эки күн түмүгүнөн эки тыгынчаттан такса локтоох тирээни кытынна. Берипис ытаатчылары туо бар санитардыр дебили тутухаллар, бары камсы кыруутары вакцинал быттар, маны таһынан кас неделе айы ПЦР анализ туттураллар. Бу үлөтүмүгер ылылыбын илене туунун этиндери кекке сылларга, жон улогун жагын тупсарыга тирээх болууга. Опсая биги хүрбеттен така тыгынча кигини, оны доос тыгынча сүйс он хэтта абиеге кариехтах бит олорор жэлэрэ. Бири биги үс көрүнгүнэн барыққа хэп, ола бетер идиный портал гос услуг кирэн бэгат лишне кабинет кытыттан переписной лихит олор оқытын сэ бэгатыгар онна бирга олорор жангутугар. Оны тахынан утум жетигер чурапчыга октябрьская 10 сетте кэлэнгэд бэгат эмэй перепис барыққытын сэ жангутын эмэй тэнгэ перепис тигит. Оны тын жэгэрэр переписиктар тиелдер.
Онтон Бүлүлугар сүрбе бере пишит бары санитарны ердебеле тутухан үлене мек өхтөхтү гыдыр. Тирэхин балаган хыйгар рах өрүс урмурсыдар агысны хилекке эрде гыдылбыда. Эрде хас бирди кихе бере писке кыттарын ситер сыллах быхарар шөйдөтөрүле нехиленняга буланнахтык барбыда. Кора тегер боллана 11-те 319 кисир уллахтах. Опсая тылары кытта 19 тыгычалты 100 Отутки сурулухта, отчона, и бастаки этабы кутта холбатокка, сюрбевесты хэтча, сюсетті кихи бүлі улухын үрдінен сурулухтақтар. Республика хайысты балыргар кыстык сағаланына, сунтар улухын кириестяк кооперативыгар кыстыкка тирэхінахты кирдилер. Ольга Захарова, белімне бит сюжеті. Атырбыты Никсет Владимир Михайлов үлэхет болуғыттан бейхан иккіз кыстыгар кидді. Бұ кығыл истеп баруада үттігенна қынақтарын африканавиш олыс сөбілер кіннерге әрінер. Сыла сырдык өріменнен мүтқотонға сөйгілер, онларын болан кығылғата суақ ағылылар үті берелер. Кооператив ғыннега бұйыл үз қотонынан кыстыка кидді. Сөйгі төрі өскі тұрар болан, аны қотонға батыс батылгере бол бұд. Даже сегодня хотя бы кто-то питель бег, а халук питемель бег. Она не улетает питьями, кстати, питьями пишет. Кайстуа кайе күнтерилиаттан ити ахылык бидда күнүкөппө кетериллер. Евгения Каплина ахылга сарсыддыктан белем. Бу күннерге быйгар апатит көтөгөр аджика салат белемнен менютун байытар түбүктөк. Хайлык танга кирэттилерден баста көкөнтөн хатан хагалыбыт. Күнгө чөхүр бэхүр бебески хахыр. Күнгө бидда хыллар. Бир күн первый дывыт, икиш күн второй дывыт, икиш күн мутар кахы болар. Ол бүйгер талаат оңора бут, ол бүйгер мушну еңін ала деген оңырын онлықша білі чири дуйдан ахаталы бут. Бо башы барта бесплатно яхылык. Ары берелдер, бүйгер дылатшы бут, эппет меджі бар, беспери бойына бар. Кайстуа сүйгелер үйті сағыланна. Бұйыл үссізді сүйгені жағайыр бұлан нақтар. Бұғыма құлаға опыттақ жан доғабырдаған үләлелер. Күн әлбәбіті 10 жаны үйінелер бүт. Бұғылға үш-үш және забойға бар деп тұр. Оны бұл ғынялың өлірілгі. Республикаға білдер қайыстыға кәлер сылға тәрілі біті бейхан сылын үліға саңа сетігелерінен көрсуға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Әлбеденеті, Сунтар. Горный Лугар дегелене жырықта болу кейден нөңе үлеті суық тюрдан 5-ке 11 арас идаға өрінді. Сүрінден промышленнай тұту қайысқаларын бағаладылар. Маны Сергей олықта құрбанеттарға білейлерін қаңатан білеген бейі жылытын тәрінен үлелерін сағаладылар. Өрақ дистанционы неманан барында өгістер практикалары не инді көріңінен асты. Бұл ғас қалбануығын ғыр әлбәккеге бағалақ барды, оны қылғыры бі сілесер әргоға өреттерді біт. Мастер спецка, он диспетчер адыгыстенгі. Бұл учебный центр навигатор дистанционна өрепіттірі. Ол кенне практикаларын ғонедағы ЖКХ филиалгар барбіттірі. Оны тағанын өсі хоппарға бұл категорияға, оны үскі өреттірді бүт. Үйіс нөмірді клинической балығыға, ғара сырыларға түхі кәмейдәғ әмпанынғықтағын туатын әбетер оқсуутын генетикалы оғыран бәрір болылар. Бандық ченчейіне предиктивне медицина онына биоинформатика кейнегер ғыданлар. Үлі сүрін сұрғынан ұжуырынан бәрділер ұрыны әрдеттен кетен көрі онына опсай әмтәйін көжуғын үрдетейп олар. Кейін үз сүрін қайысқанан генетическай чинчейіне ұйтар олы егер, кейі қаңығыр олы сәлбәқ қалестерин қайдақ ұжуырынан бәрілерін онына оны қайдақ намтатық қосөбін өрдерлер. Арас әмп әчі еде ғылын сөп-сөп, қолабырады қану батылылар әмп әлбәқ дежіров көтіндіктен, ол кейі генеттен сұлттан күзге жайыр болын сөп. Қолабыра қаны, қан ұнға қойдан қалын, әбетір ұнға ұбан қалын қаны барын өпті. Оны бігі соғы боларын, оныңық соғы боларын күні ұжорынан да олы та генетика тұттан көрім бүт, дозировкатын бұлан беріпті. Жоғызқайдаға мед колледж коллектива анал көрігін адыяр дұробилар қачықтағы жоны көрір істер специалистері білімнен сағылады. Гүлнара Мосова кепсир.
Система долговременного ухода СДУ бүтін дойдыр дүнен саңа программа бұхытның кейрен келер сылларға үлетін толару сағалыя. Ола бәтер дорубилары хачақтақ, тустақ, көрюген адиеры жонға анал уерақтақ сиделкалар күйіс көмі болуқтыра. Мені ханлы слуғығар опсы сүрбе тоғы социальный үлігіт бар, онтон сиделка ден анал уерағы күн бүгін сүрбе бес кейі бағылан уеретер. Уераға бартын бағылан салаян ұйтар центр занятости. Кене уеретер платформата бұ Москва, Россия, World Skills деген платформанан үйретелдер. Барыта бір үй ұстаты үйренектәқтір, онтан үй ұстатыгар екі неделі терті үйретін, онна екі неделі практикатын үйренектәқтір. Сиделкі үйрағыр кейрер, көрігін адер кейхаға кенеғі ғырғыта соқ тұттарға қаптарға, сөптөғ балығынын бұлан қамсатарға, давлене пульс кәмедерге, сөптөғ ағылыға ғылларғар әмие көмі болалар. Үйренелдер, Әр қағықты қайдақ өләлерге, қайдақ кеніне күтті кәпсетерге, кеніне қайдақ өәретерге, бәтін көрінерге, қолы бұра пастелінайын оларытарға, бәтін гигиенасын тұтығарға. Өте дұғала, қамарақ саналақ, социалны өліхеттер Павловскайттан Туяра Василиева, оналары әбестәқтен Мария Багимова, жонғы тұғалақ болар сылтан социалны әйгеға өләлігі қамсы сылдалар. Екі дегенше, бес сылтан өләлігі мен, социалны өліға, онна бұл маңдық сатарғыры қақтар ұрып көрігі жүппіт, ұрып көкемге. Но білеген технология қайды бұт олам білдір әбет, спамагатерінде оның маңдық техника бар бол бұта олыс үшуе әбет. Бен екі дегенше оның тақылтын өлігі жүбін бұл алыра бестаққа социалын өлігетінен. Бұл маңдық өрақ бұйықтын білігіні көрігіне реберер бұлаға деп. Қайдақ бұл бейі сұтар ұрғақтары күтті бұл үннекетін қайдақ үлі елбетін онына білі өсі әбей білдейіні ұлар ұлабыт бейі бұнна. Практически үйеріға майыға кейіннен медколледж преподавателері тақсан үйеретелілер курс бүтуде иденін бағылатшылар экзамен тұттыран тұстақ свидетельство алығықтыра. Гүлнара Мосова, мәне қаңлас, майы. Оғардақ бітеттен білер, тал-талы мәқсін остыруе бұд саңалы тыңнанан тағысты. Кенегені татарин автор Джекреген сүбедерін қолбон, тексігер қыраулар тыңды келдерін сұруютын Николай ұрғуынан кергетейтін Дария орды. Оғылыр бейлері кенеген осталыр ұғаран Аллах иллюстрациялары Дария бастан ұта чоранчық сұруна алса қағынан үс сұллағы да ұрғыдан тағарбыды. Ол үлетті тақ албаққа білеген бейлері ұрын тұтан тағарбыд алыптақ кенегелергер көбілуінді. Осторияны 700 экземплярынан ұлтшалы сақалы тылынан Новосибирскай қорапқа бәчәттеттілер. Мұның яркай бәйі ұрғыдар тақылыптыра. Онтан ол журналға тақылыптың кәнді ұрғыдар бәні ұрғыдыра. Онтан ол мұпын кәніттен күйім нар оңыр-оңыр өден бұл ұрғыдар бұл бұттыра. Оны көргені мәрі бүді көрімірендер. Даша, давай тахарауытта кенеге деді. Давай дейін хөбілігім бістім, онына оның бұд үс сылы бұға аңы қолылан жабы тағысты. Сонымуды тәнінде кәтенге болын көрсе қадері.